Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Huwebes, 25 apo ti mabilang, idi bulan ti Mayo 2023. Umuna nga tawen, first year anniversary apo ti ENR Online, gagiyem ken kaabsat. So, ag makatawenen nga ag broadcast tayo apo iti biyabiyang ti Facebook, babayan iti ENR Online. So, kablaawan da kayo, gagiyem ken kaabsat. Idanon mi, ti panagyaman mi, kariso amin, nga followers, sumupsuporta, especially sponsors, iti biyang iti programa tayo Damdamag ni Berto, kenore apo ti programa ti napalabas. Actually, a month after nga nagrugi tayo apo tapno lang ianok kada kayo imuna nga nairugi iti ti napalabas iti ENR Online, then ti panaglagit ko after a month in rugi tayo apo iti Damdamag ni Berto, gagayem kayong kaamsat. So once again, ikarimi apo kada kayo iti mas adadapay nga panang papintas mi iti biyang ti serbisyo publiko, kang runaan na apo iti panakaidanon digiti kang runaan na damag nga amumi nga manginformar ken kastameten pakaseknan tay amin nga sangapada digitoy nga damdamag gagayem ken kakabsat. Okay, dali apo di pagamyo ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno may danon na po digiti damdamag iti daytoy nga aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto. That is Super Typhoon Mawar, gagayem kakabsat. Kalpasan na po nga adati damag idi Rabio di Malimkalman kimapsot tatapo pimmig sa manen tinakaamak nga parte na dito tumtumbuken na apo ti akin amyanan nga paset ti Luzon kang ronan na ti Cagayan ken posible mairaman ti Ilocos Norte gabot extreme northern Luzon ti tumtumbuken na detoy once apo nga umentra in the Philippine Area of Responsibility nga base apo di pagasa ti Bagyo Mawar no makastreken iti PAR or Philippine Area of Responsibility ket maawagan to detoy apo iti Betty gagayem ken kamsat. Kaspaset apo ti panagsagana tibiyang ti pagilan iti detoy Super Typhoon Mawar adda na sursurok ng 565 million ti balor nga food packs gisagsagana ti Department of Social Welfare and Development iti posible nga epekto ni Bagyo Mawar gagayem ken kakabsat. So pagsasaritaan tayo dito apo seknan apo ken ni Bagyo Mawar aglalalo ket tumbuken na kano apo ti Northern Luzon, particular iti Cagayan Valley. Cagayan Valley kaabay tayo lang apo dito Northern Luzon. Drug money iti barangay ken SK election bantayan ti Philippine National Police gigayem kakabsat drug money kakabsat ken gigayem ken amuyo kadi nga ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte gagayem kay kabsat ket agasumer kas drug czar ti pagilya na Pilipinas. Digiti ninja cups kano apo manganta makigtut da iti panakay patugaw ni Duterte kas drug czar ti pagilyante nga Pilipinas. Di ba yung sistema ni Duterte medyo questionable iti sistema na po ti drug war gagayem keng kabsat. So ana dito expectations tayo agsubli ti medyo saan nga nakaayayo nga kampanya kontra iti droga gagayem keng kabsat nga nakaku-questionaran na ken ti si Bubukel pagilyante nga Pilipinas, especially the International Criminal Court. Ana ti kapanunutan nyo gagayem keng kabsat mainaig iti detoy papagayam. Okay, digiti sa bali pa nga damag gagayem ken kakabsat digiti kano pribado nga pagiskulaan na ibus ti kwartadan
Gapo apo iti dito pan na kayo implementar 2 bulan ng tinapalabas no permit no exam gagayem kay kamsat. Dito apo dito linteg nga mangipawil apo kadigitay eskwela nga pilitin da agbayad ti matrikula digitay examen gagayem kay kamsat ya. Sibuyas dito pan na kayo implementar apo ti suggested retail price ti sibuyas in Babawe ti biang ti Department of Agriculture agpangpang tama na po ti problema seknan ti supply ti sibuyas napintas met nga damag bilang kano po di awan ng trabaho bimaba segon iti social weather station survey gigiyem ken kaabsat ni kontrobersyal nga diputado Arnie Tebes gigiyem kay kabsat ada reaksyon na po iti panagbaliktad digiti testigo awang kontrol ko iti panagbaliktad digiti suspect iti ligamo islay case kunana gagiyem kay kabsat. Okay, dagitoy ken sabsabali pa ay ti may danon kada kayo ti lasod ti may isang oras nga pan na kay danon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po kadiri ko dyan nga set of winners tayo iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Dito naangaya po nga weekly draw iti Domingo, Mayo 21. Congratulations sa kadito winners gigiyem kas makita po iti screen dito nabunot nga entries da isudat tim nang itun dapat ipanangabak da kadito kakadakkel pa premyo. Iti weekly draw ti first, second, and third, makategorya dito po, siyempre, no first, second, dakdakkel metlaeng, gagiyim kabsat, adado, imported goods, ti premyo da digitoy, kakabsat keng gagiyim, first, second, and third. Then, ada sa nga pulo apo nga mabunot nga entries, nga digito po ket umawat iti consolation prize nga 200 pesos, gagiyim keng kamsat, Then, no kasano apo ti pan nagipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, awan sa bali nga aramidin nyo apo, numapang kayo ti beach iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City, agakupar, agupa apo kadiri cottages ti Blue House Beach Resort. Ti Blue House Beach Resort, isulay nga po ti addaan ti kastoy nga promo, kas paset, ti panagyaman na, kariti mapapan na, agapupa kariti cottages, gigiyim kamsata, dita Barangay 37, Kalayab, Lawag City. So, no, agakupar kayo, instant, may isang cottage po, adda maited nga sigod, nga insigida, nga Blue House t-shirt. Then, manipod ka na kayo nga nagkukuyog, numano kayo, manipod ka ubingan, naging gana apo ti kataingan, maikan kayo apo iti raffle ticket. Gigiyem keng kamsat. Iji raffle ticket, adi stab na dijay, pilapan nyo apo. Isurat nyo, klarong-klaro, dete nagan, kompleto anagan nyo.
kompletong address, ken detay cellphone number yo. Di stub, ikaten nyo apo, then i-drop yo kada di Tambulo, gagayem keng kamsat. Laglagipan nyo ngayon to Mayo 31, ada pa'y chance ayo apo nga umabot. Maangay to apo dito grand draw, ket dadakkel di agun-uray nga papremyo nga insagana, babayan ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti third prize, 5,000 pesos plus adupay nga consolation prizes gagayem ken kamsat ya. So nga no plano yo apo timapan mabalin nyo nga erana into no agtapos 31 manipod alas 4 aging alas 5 iti malem kadijing span of time po isut ti pan naka-USWAT deti na indaklan nga grand draw gagayem kamsat ulite ka 10,000 ti first prize in sigida no adda ka jay mayawat niya in sigida kasta apo di mid promo draw tayo dito adda sa jay Blue House Beach Resort nga nabunot ti entry na in sigida nga nayawat apo di premyo da ya. Mayo 31 grand draw, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos. Awan sa pulimon dadakkel nga pa premyo adupay consolation prizes gagayem ken kamsat manipod kada Mr. Rex Sibuyat ni Mrs. Nancy Buyat kaya si Bubukay na pamilyada dahil ang tagi ko apo iti Blue House Beach Resort manipod iti Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, dyan na palabas po nga sa 10 ket 9 minutos kalpasante oras tayo alas 12. Itultuloy tayo po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Gagayim kay kalsat. Pimigsa manen ket nagbalin nagsubli ka super typhoon category ti Bagyo Mawar. Bayat nga umas asirig apo iti pagilya na Pilipinas. Sigon iti biyang ti pagasa itatangal daw Huwebes Mayo 25 na udi nga nasaripatpatan apo dito bagyo. 2,000 sa ngagasot 30 kilometros dayaen abagatan daya ti Luzon nga addaan ti kapigsa ti angin nga 185 kilometers kada oras gigiyem kansat 185 kilometro kada oras ken no pumigsa pasaray pumigsa apo nga umabot iti 230 kilometros ti kada oras. Napigsa po, super typhoon dedoy. So nga santeng ang awen na ti kapardas na metapo nga sa 10 kilometers di movements na posible nga sumbrek apo iti Philippine Area of Responsibility dati nga Bagyo Mawar into no bigat aldaw ti Biyernes wenno rabi ino bigat wenno aldaw to no Biyernes agingga apo ti rabi ti Sabado ket no makaspertrek iti Philippine Area of Responsibility detoy gagiyem maawagan detoy apo iti Bagyo Betty gagayem keng kamsat so dito spekulasyon when no forecast man ipo diti pagasa gagayem keng kamsat
ni dito pa nagpigsa ni Bagyo Mawar, gagayem kamsat daan ni international name nga Mawar, nagsubli apo dito pinag ka super typhoon saan met nga nikat tibiyang ti pagasa ti posibilidad nga maingato ti tropical cyclone wind signal aging gaapo iti Sabado. Ada di kita pagsinyalan ti bagyo nga mabalin nga maibayog aging gana iti Sabado gagiyem kay kamsat. Itay kaskuna kitay alas 3 apo itay parbangon itay nasaripatpatan ti pagasa dito 2,150 kilometers dayaen dayang abagatan ti Luzon gagiyem kay kamsat ken mawagan dito apo iti Bagyo Betty no sumrek iti Philippine Area of Responsibility. Possible po into no Biyernes ti Rabii when no bigat ti Sabado gagayem kay kamsat. Into no madano na po ti panagmudo ti lawas aldaw ti Sabado ken Domingo inot nga maadaan ti epekto dito pagilyan ken umasideg iti daga ket posible nga dito iti mangitunda po ti nangato nga daluyon kadig ti baybay o ti Eastern Seaboards iti pagilyan nga Pilipinas ken inot nga mangpapigsa dito iti habagat iti southwest monzon dito po ket segon iti rakurak ti weather specialist nga ni Benison Istareha gagayem kay kamsat na iparwar dito po iti bigat manipo diti pagasa saan met nga inikat ti biyang ti pagasa ti posibilidad nga umasirig detoy dinggen nyo apo umasirig detoy iti Cagayan Valley when iti extreme northern Luzon detoy sentro when mata ti super typhoon Mawar ngem saan nga naikat ti posibilidad nga umuli detoy when umuli pagapaman ket saan metlaeng nga tumama ang direkta iti daga nga landfall tiget na sa wen posible nga maabot ti peak intensity ti bagyo into no Sabado. No sa dinno apo nga makita nga umabot dito iti maximum sustained wind, mga umabot ti kapigsa ti angin iti 215 kilometers per hour. Gigiyim kay kamsat. Awan met pa iti marikna nga direktang epekto ti iti daga iti pagilya na Pilipinas ngem manamnama nga maadaan iti panagtudo iti bigat gagiyem kamsat iti akin abagatan nga paset ti Luzon gagiyem kamsat ngem adda pa apo mabalin na epekto na iti Visayas ken Mindanao gapo iti southwesterly wind flow rumrumar nga agtalinaed ti super typhoon aging gana iti Biyernes ngem adayo iti biyang ti daga iti sumarunong nga duang aldaw gagingam sa Sabado ken Domingo ngem nupay kasta según pelang iti pagasa gigiyem kamsat mapa posible pelay nga pud nga daytoy ket mangpapigsa iti habagat when no mangitunde ti saan nga nasayaat nga panawen kunada nga mabalin nga daytoy ti manggutigot iti monsoon rains iti paset ti Mimarupa, Visayas ken Mindanao into no aldaw ti Biyernes ken Sabado. Iti metakin abagatan nga paset ti Luzon ken Visayas mangrugi apo ti mabalin na panagtudo na aldaw ti Domingo. Posible pa apo nga kumapsot iti apagapaman deti nga bagyo na umasiregen iti extreme northern Luzon. Ngem napigsa pa ilaing deti bagyo ken posible nga mangitunda iti napigsa nga angin panagtudo iti northern ken central Luzon idinto nga ibuyog na ti habagat iti nagduduma nga paset ti pagilyan segon iti pagasa gagiyem kay kamsat iti rain bands wenno DJ punkto apo ti bagyo ket mabalin nga apektaran na ti Cagayan Valley nga deti ti mangitunda iti moderate to intense nga panagtudo nakapsot aging gana ti kalalaingan na nga tudo into no weekend into met no Lunes gigiyem kay kamsat dito ti aldaw nga kaasidgan ti bagyo wenno posible nga maawagan ti Bagyo Betty no simreka na po iti Philippine Area of Responsibility saan nga nikat ti biyang ti pagasa nga mabalin nga ngumato ti cyclone wind signal wenno balaag ti angin iti nasapa nga paset ti Sabado wenno madetiton iti parbangon ket sumrek iti Philippine Area of Responsibility nga maawagan ton iti Betty gagiyem keng kamsat no pay apo
no pay anate ko na kon medyo adda pa nagdanag adamit DJ na siya kakit adda possibility na nga agbalin nga diti beneficial kada tayo no gutiguten na titudo nga minapo kadagitoy nga al daw agkasapulan tay unayen ititudo ket sapay apo takas kadagitay digitay bagbagyo idi nga nagbalin nga beneficial especially di pagtatalunan na ti kaadda ti bagyo gagayem kay kabsat gapo nga rod ta gutiguten na apo iti panagtudo when panagtudo ket masibugan ti pagtatalunan lumami ispay ti biyang ti temperatura ngamin nadiri paset ti pagilyan ti nga Pilipinas naka-record na po kari dangerous heat temperature gagayem nga mabali na po nga mangitunda dito iti panagsakit wenno heat wave nga kunada panaka-atake ada na po dito nagbali na biktima ti atake gapu pa laing iti napudot nga tiyempo gagayem ken kamsat so nga agan annad tela tapo ket sapay la kuma ta kasjeto laeng nga po agbalin nga benepisyo kada tayo DJ pa nang gutigot na iti monsoon rain nga mabalin nga itupak na apo iti kinamyanan na paset ti Luzon, particular apo ti Cagayan nga mabalin nga mga pektomet apo iti kabukbukudan tay nga lugar. Okay? Ana di kita preparasyon ti gobyerno, especially ti Department of Social Welfare and Development. Seknan apo kini Bagyo Mawar, pagsasaritaan tayo dito, ngem kabayatan na, agyaman tayo apo kadig sumugadad. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you kani Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. No, dati sagsagabain nyo po, inurikrik-nain nyo sakit, kaya ito tingay konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo kada Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, manibod ti Toronto, Canada. Thank you very much, Mr. Danny Agustin, and Mrs. Sofia Agustin, manibot pa lang di Toronto, Canada. Gyaman tayo pa di TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Laude na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas, ti kayat yung parakdiren nga pasdek. TMT Construction Company, kukwa ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Jewel Centillas, manipo di Lahaina na Maui, Hawaii. Thank you very much. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po di Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapnornosen dati problema at aircon ti lugan nyo. Agyaman tayo kan Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you kini Ma'am Cherylin's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Addaan tinay dumdumang raman nga di mo tupulos malipatan ken di mo masukatan. Cherylin's Crispy Chicharon, kukwada Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipod di Santa Maria, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae, kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos.
Adanda pa kadiri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarud Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kabay mesa. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing Kingalitos lechon manok hot and spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. Kingalitos lechon manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. 32 minutos pasado alas 12. Happy lunchtime po karili manarimaan niya mga aldaw gagayim ken kamsat. Okay, speaking about Bagyo Mawar, nga dito ket may nga super typhoon ket posible apo tumbuken na apo ti extreme northern Luzon. Kanguran na po ti Cagayan Valley to include Isabela dito na ken kadatayo apo dito northern Luzon when dito ti Ilocos Norte. Gapoy ti dito apo tibiyang ti Department of Social Welfare and Development gagayem kamsat iti barong apo nga sekretaryo nangi por supuesto apo ti DSWD ti nasursurok ngem 565 million ti balor na nga food packs para iti regional office idinto apo nga agisagsagana da sagsaganaan da iti posibleng epekto ti idadalapos ni Bagyo Mawar. Idi may isang rakurak kinuna ti ahensya nga nakapagsagana da adda pakabuklan ti naisagana nga 797,051 family food packs para iti regional office gigiyem kabsat. Malaksi di dito adda pa apo ti 110,667 family food packs para iti disaster response center dito adamet sumurok 101,000 nga iti National Resources Operation Center di Pasay City ken nasursurok ngem Siamaribo dagiti di Visayas Disaster Resource Center. Mainay gidi dito inmandar ti Department of Interior and Local Government kadagiti regional directors nga makikoordinar da apo ti Regional Disaster Risk Reduction and Management Council tapno bagaanda digiti lokal a gobyerno nga agsagana iti mabalin nga epekto ti nasaong nga bagyo, especially Cagayan or Northern Luzon, gagiyem kamsat. May palagip nga kinuna ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian nga ti forecast ket ipakpakita na nga ti bagyo ket mabalin nga apektaran na direkta ti Ilocos Region, Cagayan Valley, Batanes area ken detoy ket isut gapuna nga adu digiti food packs nga inurnong da para kadagiti nasaong nga lugar. Ayan karaman tayo apo Ilocos Region,
Cagayan Valley, Batanes, kabsat ken gigiem. Inayon na nga agpayso nga kimapsot ti tropical cyclone Mawar nga may nga bagyo manipod iti when nagbalin nga bagyo manipod iti kategorya na nga super typhoon ngem mabalin nga pumigsa napasamak dito yun po pimigsa manen na nagbalin manen nga super typhoon ni Mawar gagiyem kay kabsat pumigsa dito ikano apaman nga makastrek iti Philippine Area of Responsibility or PAR ti bagyo ket mabalin nga mangrugi nga sumrek iti Philippine Area of Responsibility into no aldaw ti Biyernes into no bigat Mayo 26 gagiyem kamsat ken manamnama nga adda iti uneg ti Philippine Area of Responsibility aging gana iti Sabado gagiyem ken kamsat so di apo so di apo ti preparation ti Social Welfare Office gagiyem kamsat headed by the New Secretary Rex Gatchalian dito kung kunak apo adda digiti kaastoy nga forecast nga iparparwar apo ti biyang ti bagasa no malagipyo idi tiyempo ni former President Benigno Aquino in-upgrade na apo digiti gadgets or ramramit ti biyang ti pagasa tapnon maikan na tayo iti husto apo nga forecast ngamin nadedi digiti forecast nga saan nya na matumbok apo hanga umiso DJ forecast gigiyem keng kamsat so nga idi tiyempo ni Aquino kas presidente Noynoy Aquino nang in-upgrade da apo ti pasilidades ti pagasa tapno maikan na tayo iti umiso apo nga informasyon seknan iti bagyo gagayem ken kamsat okay so para kada tayo gagayem na idandanon tayo digituyen may danon ning kada tayo digituyen nga informasyon seknan ti bagyo masapul metten apo nga adda digiti moves tayo aramid tayo tapnon ti kasta mailiklik tayo iti mabalin nga pan nakaapektar direktamente apo kada ito'y bagyo wenno di nadagsen nga epekto na kada tayo sa nga gaputa tay kung kunak karod ni DSWD nangi por supuesto na po ti milyones ti gatad na nga nga gatad na apo nga podfax para kaditay lugar nga mabalin na sapliten ni Bagyo Mawar timet latta kapanunuta mo ket dito ulit-ulit ka pong ibagbaga timet latta kapanunuta mo ket umay tulat ta digiti taga gobyerno umay daktulat ta ikanti relief goods ket no makita mo nga nababatayan mo ket madlaw mo nga talaga nga ginutigot nan tinakapigpig sa nga tudo lalayo sende tayan mo wenno adda ka apo ti igid ti bantay nga mabalin namang itunda apo ti panagrugnay ta bantay nga manggaburken ka ije kamitlatan amum nga nasipngit ti tangatangen digiti warwar mo nga baka kada tarakin mo dito balasyo ta karayan di kamit mapanalan sakan tula agringgor into no dumanarudor ta danumen nga napigsa digiti ti problema gagiyem kamsat wenno saan umay da kay kampanyaan digiti taga gobyerno tapnon ti kasta i-evacuate da kayo di umit kayat di umapanawan ti tarakin nyo di umapanawan ta balayo di umapanawan into no kwan agririkan agdanagkan gaputa nalakon kan nalawlaw kan ti danom DJ dakay tuman na po ti mas adada nga problema yun yung mga digiti problema po digiti rescue teams especially Bureau of Fire Protection nga isuda po ti kaduan PNP taga social welfare taga engineering kada amin yan nga ahensyas ti gobyerno nga digiti po ket mapusgan nga mangkita ti seguridad ti tunggal may sa kada tayo tunggal adda digiti sumaplit nga kastoy adidigra ikatente DJ nga kapanunutan na po ikatente DJ nga ugali tayo masapol nga no binanlagan na ka ni gobyerno pumanaw kat ditan ket kastoy ti kadakkel ti danom dita surong mo no kunanan mapangkan no hampay nga nang rugi apo ti kasje nga didigra gagiyem kay kabsat ket adda mabalin nga aramidemon in preparation prepararamon kakabsat kay gagiyem aramiden tayo na apo hanteng orurayanen ni gobyerno nga umay kada tayo tapno umay na tay pwersaren force evacuation en gabuta delikado tayan mon kakabsat kay gagiyem digiti apo digiti saan nga napinta sa apo no kwa nga practice ti tao seknan iti kadda digiti kalamidad gagiyem kay kakabsat aggaapa
ti otoridad taga gobyerno ken pribado nga tao di na kaya ta panawan ta balay na di na kaya ta panawan ta tarakin na gagihim kay kakabsat into do kwan agri agdanag metlaeng gabuta agrugnay ta bantayen nalayos ta sirok ta balay na no ejela bubong ti ayan nan gagihim kakabsat nga idi mapanda gut-guti-guten tapno pumanaw pa ilaeng temporaryo, di na kayat, gigihim kay kaabsat. So, di po, di kita saan nga umiso, nga arami da po, di kita tattao no daduma. Okay? Thank you very much po kariti viewers tayo, ni Dorotia, my sister, Dorotia de la Cruz in Manila, ni Ma'am Elis Tamayo di Bacara, ni Mercy Lopez, di Lawag City, ni Kasinsingko Omel Rakman, thank you very much. Ni Ma'am Mardanog, ni Compadrek Manulito Buduan, dita Barangay San Roque, Paway, Apo Kagawad, may kumpadre, naimbag nga aldaw mo, ken naragsak nga pa nagbuybuya, may di programa tayo, Adam Damag ni Berto. Kasangwanan na po, di sa bali pa nga damag, nga intay dasar, intay talantanin, ken pagsisinukatan, ti kapampanunutan, agyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, ken ni Mrs. Larina Agustin, Manipod, Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Onopre Durupan, Manipod, iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much na Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo hapo ti Bagiyo, gagiyem kay Kamsata, kahit yung i-consultar ti doktor, mapan ka ni doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, it is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, manipod Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you, DTMT Construction Company, 48A, Kabungaan, North Lawag City. Anyaman na po nga construction assistance si Masapulyo, Serbian na kayo, TTMT Construction Company, iti naingkalintigan na presyo. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpasti, kaya ito patakdirin na pasdek, TMT Construction Company. Kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan. Agyaman tayo pa kada Mr. Danny Agustin, ken ni Mrs. Sofia Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Maraming salamat, Honorable Mayor Francis Espirito, Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much, Sinipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po ti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalay nga aircon technician, stop na urnusen dati problema ti aircon tilugan nyo, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ken ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos, ni Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much, Cherylin's Crispy Chicharon, magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market, Cherylin's Crispy Chicharon. Addaan raman nga di mo to kalipatan, ken di mo masukatan, pakirman, hindi sa bali pa aputahe alako da. Ti Cherylin's Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, kukuha da Mr. Henry Valledor, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Valledor, manipod di California, Estados Unidos. Daytoyen tinurure di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. 45 minutos pasado alas 5. Ada dito idea po when rumumar nga ti dati Presidente Rodrigo Roa Duterte kitagbalin nga dragsar babaen iti agdamang nga gobyerno. Dati ket sigon ken ni Senador Ronald Bato de la Rosa ti kauna-ana po when nangi daulo apo ti anti-drug war campaign iti administrasyon ni Duterte. Nga kunana suportaran na ti plano wenno idea nga agbalin nga dragsar ni dati nga Presidente Duterte. Personally ko na napintas ano may subli ti amak digitay drug syndicate kang runan na kadigiti pulis nga involved digitay ninja cops nga mairamraman ita iti illegal nga wenno recycling iti droga. Nupay kasta maibagay kunana ken ni Duterte tinasao nga posisyon na kinunapay ti senador nga nakadepende pelaeng detoy iti desisyon ti Malacañang. Nukas pagarigan tama ijaya ti Malacañang tinasaong papel wenno akem kontra iti illegal nga droga depende met deta ken ni dating presidente dito Duterte no awaten na. Dito pintas nga pagsisinukatan ti kapampanunutan ano po yung droga iti biyang ti Duterte administration gigiyon kay kaamsat makita tayo idi apo ti kina iget ti kampanya kontra iti illegal na droga kaputa may isang arudeta kadigiti kang runaan nga kay kagom ni Presidente Duterte nga inkarina idi damo na ti agtugaw nga rebaen na po ti problema ti droga ngim saan nga nagbaligi gigiyim kay kabsat then nagbali na po nga kasla DJ implementasyon ket adda digitay implementasyon ti drug war ket adda digitay nang gundaway nga kas rumrumwar ita agasem digitay pulis dandani may nga tonelada nga droga natiliw iti may nga pulis gigiyem kay kamsat staff sergeant ijay Tondo gagiyem kay kamsat may isang opisina ijay Tondo ano ba yon bangbang gagiyem kay kamsat so no kitain tayo parang inaramid da po nga benepisyo ti drug war iti administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Nagbalin pa'y apo nga sentro ti pagilyante nga Pilipinas kadig iti international community in line na po iti drug war wenno kampanya kontra iti illegal na droga. Nga dito ita ti dakkel nga debate no pastrekenda iti entra ni International Criminal Court para iti investigasyon digitay napapapatay gabo iti illegal nga droga. Several weeks ago or Jack Marino adda deti nagbali na balikas ni Apo Presidente Bongbong Marcos nga kunana parang nasubraan adda saan nga nasiyaat iti implementasyon ti drug war ket ditoy apo nga sinarurungan ti dati Presidente Duterte nga kanunungan na tinagbali na balikas ti agdamang nga Presidente seknan iti inrugi na apo nga kampanya kontra iti illegal a droga. Ada ti maysa nga interview ken ni Duterte gagiyem kay kabsat nga nasaludsud ken kuana no kasano ti parang describir na iti nailya na pulisya iti agdama gagiyem ken kabsat di ba no nabuya yu di apo iti maysa nga interview pinagbalin nga ehemplo ni Duterte
ti bagas gigiyem kamsat di nakakargay ti garapon o baso nga bagas then tinipunan na apo ti bukel ti balatong. Siyempre makitam di parang ngumisit nga bukel ti balatong maimix yan jay injay bagas then kiniwar na then kunana ganito ngayon yung PNP at dadta nakalaok digitay bulok nga kaming tinailya na pulisya nga digito iket possible manduaren ti biyang ti digiti elected officials kasi apo ti panang iti describir ni Duterte iti biyang ti Philippine National Police may isa ka digiti kapanunutak idi makitak di jay api nga di na nakita ti kasdi nga sitwasyon idi ta isu ti nakatugaw kas presidente ti pagilya na Pilipinas. Ket ida apo ket ti pakakirkirugan ti nailya na pulisya ket di tay operasyon da illegal nga operasyon da po ti illegal drugs saan nga umiso adda di kitay planting of evidence sobra apo ti parang police brutality kaditi arrestarin da gagim kapsat gisang-gisa sa sariling mantika di kiti PNP members iti agdama gagim kapsat nupay adda rimwar iti survey nga ti tao ti pagilya na Pilipinas 8 iti kada sa nga pulo nga tao iti pagilyan tayo nga Pilipinas gagiyem kay kakabsat ti adda pay laeng talek na iti biyang tinailyan nga pulisya iti likudan ti kaado apo digitay maiwarwaragawag maidardariwangwang nga saan nga umisong aramid digiti pulis na muna ta saan nga regular nga pulis digito adda general adda colonel nga isuda pa apo ti agkikinanta iti aramid gagiyem kay kamsat sunod da kayo anat nakita yo nagbaling ka di nga napintas ti implementasyon ti pan nakapugipog ti legal na droga, bayat ti administrasyon ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte, gagiyim kay kabsat, wenno, naabusar ti kalikagom ni Duterte, nga panang rebana apo, panang pukaw na, iti kaso, wenno, problema, seknan ti legal na droga. Kumanunong kay kadi, no kas pagarigan, patungpal dito nga idea nga iparparwar dito mahisa kadigiti kang runaan na po nga nagbali na po nga katuwang or partner ni Duterte bayat ti administrasyon da gapot tayo so tinagbali na PNP chief then na-implementar apo iti biyang ti drug war babaen ken kuana kanunungan nyo kadi siguro ti kapintasan dito adalen tayo no saan wenno napintas ti nagbalin nga implementasyon wenno programa ti gobyerno kontra iti illegal nga droga idi tiyempo ni Duterte sa ito amirisen no maikari wenno saan umiso kadi wenno saan ti agbalin nga jaya wenno deto nga ideya nga mapagbalin nga drug czar ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte. But according to Bato de la Rosa, Senator, gagiyim kay Kabsat, nakadepende pa laing deta itibiyang ti Malacanang, ken ni Duterte mismo. No kas pagarigan ijaya ni Duterte ni Malacanang, babaeng ken ni Presidente Bongbong, awating kadimit ni Duterte, gagiyim kay Kabsat. Idinto nga medyo basag ang pula ni Duterte apo iti international community ken kadagiti sabsabali gapo iti drug war campaign na idi tiyempo na wenno nakatugaw iti kas presidente ti pagilian nga Pilipinas na digiti nagbalin niya minapo na background niya po presidente natal na kanot Davao ng maddadigiti expose idi natal na Davao gaputa adda liquidation squad hanggang agwarang-warang isu nga DJ apo di ba ganun yung debate nila Duterte at saka ni De Lima gigihim king kabsat idi sanpay nga naibalod ni De Lima kakabsat king gigihim okay so DJ apo siguro dakkel nga sa lutsod nga babalin niya pagpanunutan ti ado kakabsat king gigihim no maikari nga talaga no pay saan pay ay ideya pay la dito apo awon pay tinakawan tsaka mo no ngalalan dito senador Bato de la Rosa apo kadije nga ibagbaga nga ideya nga mabalin nga mapagbalin kas drug czar ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte gigihim king kabsat ngin para kanyak kas la adayo dito nga imahinasyon ni Bato de la Rosa gigihim kabsat pagarigam laing hindi nagbali na rakurak ni Presidente Bongbong Marcos nga adda ti pan nakaabusar ti drug campaign during the administration of Duterte nga kinanunungan met ni Duterte nga itapo discribiren na ti biyang dit implementor di pulis nga nalaukan da po kaditay nangisit ti kolor na
nga populis, especially apo digitay manmando kano wenno digitoy ket kung kontrolen digitay elected officials gigayem kay kabsat. Okay, madam ba pagsasaritaan ito drug money iti barangay ken SK elections mabantayan. Agsubli ito kalpasan digito ay JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Dapat bati 3 minutos kasangwanan ti oras ti ang alauna na pagsasaritan ti mitlaing na po ti illegal drugs. Gigayim kay kamsa at gapo-apo ka ti rakurak ni Apo Ronald Bato de la Ruza sa Apo Senador nga dati ti idea po nga may patugaw kas drug czar ti pagilya na Pilipinas ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Gagayim nga dapat apo nga panunutin nga naimbag no gusto dito wenno saan nga addang apo no agpaisuman wenno nangalalaan ni dati de la Ruza iti data nga rakurak na gagayim ken kamsat tata drug money mabalin ka mabantayan ka no apo babaen na drug money nga mabalin na mausara po kadito SK ken barangay elections gagayim ken kamsat mabantayan amuyo para kanya ka dito pakpakauna nga kapanunutakon saan niya uri saan niya direkta apo nga digiti digiti barangay chairman agpaidasig ti paggapwan di drug money. Possible aggapo ka ditay drug syndicates, drug groups. Di ba napasamak detan ka ditay sabsabali nga nasyon nga digitay drug syndicates gagayim kay kamsata pinunduan da apo digitay digitay kakandidato tapno di kasta after nga isudat ti makarwar free JA operation da gagayim kamsat or kasla agbalinda pa di direkta instant nga protector apo digitay agiwaras ti legal na droga gagayim kay kamsat okay so deti nagbalina rakura kapo ti Philippine National Police saan kanulay nga private armed groups ti mabantayan baben ti PNP iti barangay ken sangguniang elections nga maarami diti masungad nga bulan ti Oktubre no diket karamanen dito digitay drug money. Sigon iti PNP Public Information Office Chief Brigadier General Redrico Maranan posible nga agwaras ti drug money wenno kwarta nga aggapu ti transaksyon ti illegal na droga iti masungad nga panagpipili para ti SK ken barangay officials gagayem ken kamsat impeteng dito ni Maranan nga mabalin nga maaramat digitay tiwali wenno digitay dakes nga barangay officials babaen ka rin private armed group ken drug money tapnon ti kasta maharas
ti butante wenno maimplementar ti makungkuna wenno maaramid ti makungkuna nga vote buying ket isuda ti makapwesto digitoy kastoy ti klase na nga opisyal gagayem kamsat. Naamuan nga dadalin ng tibiyang ti Philippine National Police ti bilang digiti barangay nga indabantayan kagiddan ti munan nga datos tibiyang ti bideya nga idi 2018 imabot apo ti nasursurok ngem duagasot nga drug-related barangays dagiti na monitor sakbay nga nasuspendo ti apan nakayuswat ti barangay ken SK eleksyon iti nasaong nga panawen. Kabayatan na pabor ti Philippine National Police iti Jaya wenno kapanunutan nga ma-drug test dagitay amin nga barangay officials sakbay nga mayuswat ti lokal nga panagpipili. Kunapay ni Mananan nga napintas nga addang detoy tapnon ti kasta maliklikan nga mabutusan wenno maipan iti posisyon dagitoy nga klase ti politiko nga adda pan nakainaig na iti illegal nga aramid partikular iti partikular iti akemda iti biyang ti illegal a droga. Gapu iti detoy mas adadda nga marigatan nga rebbaen ti gobyerno ti problema ti illegal a droga no mismo nga digitay barangay officials ket isuda ti adda akem na iti biyang ti illegal nga droga. Ay adu mo tayo may panggip ka digita gagayem ken kaabsat barangay official nga isuda met ti singlot isuda met ti adik gagayem ken kaabsat santo ti ladda nga maitudtududa anak ti salbag dito salot nga tattao nga gagayem ken kaabsat di ba kita nyo apo digitay luglugar dito barangay hall mi dito dapat di inspection da po adut na alada nga drug paraphernalia kakabsat kay gagayem. So who are those people, persons nga mga akupar iti kasta gagayem kay kakabsat nga lugar. So okay dito yung arami da po idalan nyo ti drug test digiti anak ti salbag nga paidasig gagiyem no isuda ket adda iti kasano nga masugpom kasano nga maribam ti illegal a droga no deta mismo nga konsehal deta mismo nga kapitan ket adik gagiyem ken kakabsat di ba proteheran na ramaten na ta pasilidad ti barangay pagtiraan kada pagsusupan na po iti illegal drugs. So nga dapat apo malagip yun dito BINS Barangay Intelligence Network. Di ba? Isot pagalalaan ti PNPD ngem adu dito mangiba palpak yan, palpak ninetito ko agin lalaeng nga opisyal isunto ti kasla nakadaldalos nga mapa nagipulong-pulong gaya misuna ti adda ramid na no illegal a drug at pagsasaritaan. DJ ti pumpun 20 police nga kadeti nga rakurak da po nga bantayan da ti drug money ken kang runan na po nga masapol nga arisiten da no sinno digiti agpaidasig gagayem kay kabsat para iti masungad nga eleksyon. So let's wait and see haan nya puro balikas saan nya puro sao pugso apo aramiden nyo no isot amuyo nga maiparbeng tapnon ti kasta agbaling nga nadalos ti uneg ti barangay seknan ti illegal a droga ken saan nga maipan iti posisyon digitay adda aramid na may panggep iti legal at druga papagayam. Okay, awanin na po ti nabati pa yung oras tayo ti dating aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dede po ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatali nga malem ti Huwebes yu amin na sangapada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero kinyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits. Ngano agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tina Palabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day din napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tina Palabas. Iri may kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Huwebes, Mayo 25, 2023. Maribo diti ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Tina Palabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwara di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Erideti nga malem, inte ituloy di pa nakaibasa, dahil surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag ken ayak. Di pagayam tayo Alvino. Ngayong kasangwanan papagayam, ngayon tayo tultuloy, di pa nakaibasa ti surat ni pagayam tayo Alvino, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo ti Cherilyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherilyn's Crispy Chicharon ketadaan ti naidumdumang araman. Magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwa kinimatmatunan da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor, manibod Santa Maria, California, Estados Unidos.
Agyaman tayo pa iti biyang ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo papagayam iti Baguio, kayat yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, iti Metlaing Toronto, Canada. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian iti na yung kalintigan na presyo ti TMT Construction Company. Manibod pa nakaplano aging gana nga malpas ti pasdek nga kahit yung patakdiren TMT Construction Company nakasagana agserbi, babaen iti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kada Mr. Jewel Centillas, manibod ti Lahay na Maui, Hawaii. Ken ni Mr. Ray Villanueva, manibod ti California, Estados Unidos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka diti kakalaing nga aircon technician, stop doon di kas ta ornusenda, ti problema ti aircon ti lugan nyo, babayin ti panangimaton, ti agtagikwa nga ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Honorable Mayor Francis Espirito ti Dumalneg, Ilocos Norte, kini Mr. Onofre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Congratulations kanini ikaw dyan nga winners po iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Dito weekly draw tayo po nga naiswat iti aldaw ti Domingo, pet sa 21 po iti deti nga bulan ti Mayo. Dito ay winners po kanini weekly draws. First prize, second prize, and third prize. Umawat dito po iti imported goods. Dinto nga da sa nga pulo apo nga mabunot nga entries gagiyem keng kabsat para apo iti consolation prize nga sag to 200 pesos gagiyem keng kabsat. No kasano apo ti pan nagipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, may isa nga promo apo nga pagyaman ti the Blue House Beach Resort gagiyem keng kabsat awan sa
sabali nga ramiden nyo, mapan kayo apo agupa, when no mapan kayo tibaybay, diretso kayo apo, iti Blue House Beach Resort. Tunggal upaan nyo nga cottage ti Blue House Beach Resort, maikan kayo apo insigida ti may nga Blue House t-shirt. Ken maikan kayo pa'y apo iti saggaysa kayo nga raffle ticket manipod kaubingan aginggat kataingan nga kadwayo ije grupo yo. Ije raffle ticket kas makita apo di screen, isurat yo tinalawag nga pan nakaisurat diti kompleto nga nagan, kompleto nga address, ken diti cellphone number yo. At DJ apo ti mangitunda iti pan nakaidanon DJ premyo nga inabakyo gagayem ken kamsat. Plus diti non-winning entries apo nanipod ng rugi idi bulan ti Marso dito nga promo gagayem ken kamsat. Adda amin na po itinapintas nga kasasaad digiti saan nga nabunot nga entries yo ken mairaman to pay apo digiti entries kada iti sumarsarnong aldaw apo adda pay tiyempuyo apo 25 pay natata adda pay nakurkurang ngem makalawas nga tsansayo tapnon ti kasta makasali kayo iti detoy mapanlay nga po kaditi cottages ti Blue House Beach Resort. Gaputen to no Mayo 31 aldaw to deta ti Miyerkules gagayem ken kamsata mayuswat to apo ti Grand Draw iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Iti Grand Draw gagayem ken kamsata 10,000 ti first prize, second prize 7,000, third prize 5,000, ken adu nga consolation prizes gagayem ken kamsat ti abaken nyo. So nga di kay paudi apo mapan diretso iti Blue House Beach Resort tapno may kang kay ti chance nga mga bakari nagkakadakkel pa premyo ngayon sa gana da Mr. Rexy Buyat ni Mrs. Nancy Buyat ket si bubukal pamilyada dagito apo di tagtagikwa iti Blue House Beach Resort manipod Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Din papagayam intay ituloy ti panakaibasa ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag wenno tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Alvin. Dimigdig ti sitwasyon ti asawak nga ni Edita Manong Robert.
Arig na saan na makaruwar iti balay, gapo iti masansan nya pan nakabannog wenno panagalal na. Saan niya nagkamali ti doktor nga adda sagsagabaen na nga sakit wenno asma. Daytoy diti maysa kadagiti dakkila problema. Ngamin ket mabalin niya maapektaran ti ubing nga adda ti saklulo na gapo ta aginaw. Wenno mabalin met nga mamagpiggad ken kuana no kas pagarigan maituloy ti panagsikog wenno panaganak na kabsat ko. Napaniknikan deta babaen ka diti rimwar nga resulta ti eksaminasyon nga nayuswat ken kuana babaen iti maysa nga ospital Manong Robert. Nagbalin nga rod nga talaan ko ti asawa, pakiramanan ti anak mi nga ni Ismael, manong ko. Dito'y nga naterteran manen ti inak, nga nanglo, wenno nakitrabaho, kaday ti kabalinan na nga trabaho, tapnon, makatanungdan, kitadag serbi ka na kami. Nagbalin met nga kasla katulungak, edi pan nakaistimar, ni Edita nga asawa. Aginggang adda digiti singasing nga, itata saan pa'y unay nga dakkel, tisikugnaket, mabalin niya, mapaikat, tapno saanen nga may tuloy ti panagsikug na. En bagak deta nga singasing ken ni Edita nga asawa, ngem anyan kabsat ta saan nga umanamo. Kastoy ket diri nagbalin na balikas na. No iso ti pakatayak ti, panangipas nga ikoy ti may kadwa nga anak ta, awan ti mabalin. Ikarkararag ko nga, no siyak ti pumusay, ket agbyag ti ubing. Wenno ikarkararag ko nga, may saka na kami ti makalasat. Sapay ko nga tamaawatan. Ken pang asim saan mo kuman nga idarirag pa iti mununa na singasing mo. Diyak kabalinan. Diyak kabalinan Alvino. Makalwa ti asawak. Sennaay ti sungbat ko gaputa, kaslaawan mayesngaw ko abalikas. Maasyanak Manong Robert. Maasyanak unay tilangan ni Edita. Kasla madubduble wenno magudgudwa ti kapanunutan ken bagina. No iso wenno ti maladaga, ti agbiag wenno agtuloy ti biag na. May isang aldaw, kabsat ko. Rimwar idi dananang ken ti anak ko nga ni Ismael. Ket dududwa kami ken ni Edita iti balay. Idi masanga ilimi ti maysa kadagiti kabagyan na. Ikit na gaputa kasinsin ti inana, Manong Robert. Gaputa si marungkar, maragsakan na kunay. Maragsakan na tadamit laing kabagyan no paysan nga direkta ka pamilya ni Edita. Ti makapanunot nga mangsarungkar ken pana. Ngeman yan kabsat ta imet na gayam ti sana nasaya at tadamag. Iti umay na iti balay mi. Binaon kano digiti naganak ken ni Edita, tapno idanon na ti Jaya. No anya deta nga Jaya kastoy ti panangilawlawag na, Manong Robert. Binaondak datatang ken ni nanang mo nga umay, Edita anak ko ta. Kayat da ka kano nga paagasan. Kaya't da ka nga alam iti balayo ta, sadyay nga, may rubwat ti pan nakapaagas mo. Ngem según kadakwada, saan da nga kayat nga sumurot ni Albino? Agyang ka kano sadyay tapno maagasan ka. Dayta ti, inpadanon ti ikit ni Edita, Manong Robert. Anyan niya kaslapan nakapabain ken panagburek ti dara ka nakangeg. Gapu ka dilaingen ti kinapubre. Ken kinaawan ti gastusin mi. Ket mabalin dalatan nga ipusing kanyak, tinagbalinen nga kasla asawa, Manong Robert. Wenno nagbalinen nga naan-anay nga asawa.
Nupay kasta saan nga manamong ni Edita. Nga daytoy ti maysa ka dayti ng dayawak unay kenkwana. Anti saan? Ibagam ka datatang kininanang nga. Awan ti planok nga kasta. Madagdag ti papatay ko no yadayuda kiti asawak. Madagdag ti papatay ko no maipusinga kiti sidong ti asawak. Angim Edita, saan met nga ni metla Alvino ti saan da nga kayat nga umay. Ti anak mo nga ni Ismael kit mabaling ka nung itugot mo. Saan? Noadda pa panan me. Agkukuyog kami kas may nga pamilya. No ti saan ko nga pan nakapaagas ket puon ti ipapatay ko. Sapay ta maawatan takto. Sapay ta saan danto nga pagbabawian ti amin. Ti jaya ket napintas unay. Ngem kayarigan namet ti pan nakaipusing wenno pan nakaulilak anti. Idanon mo to deta nga sungbat ko kada tatang kaninanang. Edi makapanaw ti ikit ni Edita Manong Robert. Nagluluwa akiti abay ti asawa. Saan ka nagluluwa? Nupay nakapsut ti bagik. Gaburiag na mga sagsagabae kasakit. Kabalinang ka nga irupir. Kabalinang ka nga ilaban. Ayayatin ka unay-unay. Sika ti ama di ti anak ko. Ken ti agpitpiti kabiyag iti saklulo. Ket jak maitured. Jak maitured nga mayadayo akken ka. Kenamok no kasanon to tirigat nga sa gabaem wenno. Pannaka parigat ti panunot ken riknam. No tungpalik ti kalikagom digiti naganak kanya. Saan ko nga naigawid ti bagik Manong Robert? Nayagusak. Inarakop ko ni Edita ket nagyamanak. Agyaman na, kasawa. Husto ka. Mabalin niya ti panakayadayom kanya ket mangitunda ti pupusay. Wenno, panakaparigat ti baging. Kaya rigak ti Kristo nga mangbaklay ti cross. No may pusing ka kanya. Pakairamanan ti anak ta nga ni Israel. Ismael. Ken ti anak ta nga adday ti saklulo. Agyaman ako na iken ka Edita. Saan niya rod nga napilit digiti naganak ken kuana nga umadayo iti sidong ko. Tapno mapaagasan kitag na editi balayda, Manong Robert. Dito'y kabsat nga adadamet nga nagrigat ti biyag mi. Ngamin ket saan akon nga makatulong iti talon babaen ka iti India ayat iti karubak nga mangtultulong kanya. Kasladyak mapanawan no kasta nga rumwarak iti pagtengan mi ni Edita. Entultuloy na met ti panagsikog na Manong Robert gaputa saan mi met nga maipilit. Ti agbalin nga pamagbaga iti eksperto sekna iti sitwasyon na. Ulit-ulitin na ket di. Ngano iso ti awan ti gasat na iti panangipasngay na iti sikog na. Agtalinet to kumanga si bibiyag ti maladaga. Ngem no kas pagarigan dua damit nga pumusay. Awatik kano kuma. Noan niya tinagbali na gasat da, kabsat ko. Maderder ti puso ken riknak, tunggal makitkitak ti asawa. Tunggal mapanunot ko ti risgo, wenno piggad nga sangwen na, iti panangipas ngay na iti sikug na. Manong Robert.
Jak maipangpangan, jak maiturturog, no kasta nga siknanak ni panagpanunod. Diyos ko, anya ti aramidik. Kasano nga matulungak ti asawak. Kasano nga maipaay ko ti kasapulan na, tapnon ti kastakit mapagasan. Anya ti aramidik, Diyos ko, tapnon sana sumangoy ti pinggan. Dagita di iti sa ludsud ko iti namarswa. Bayat nga maderderder ti puso ken riknak. Gapu iti daydi a problema, manong kasangwanan niya ituloy tayo, ti panakaibasa di surat, ni pagayam tayo Alvino, agyaman tayo manay karitso maganad. Pagyamanan tayo ti ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadirikrik na inyo apo di Baguio, ket yung ikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacare, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company tinayong kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kayat yung apasdek, bueno patakdirin na pasdek. Kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka riti nalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherylins Crispy Chicharon kitadaan ti raman nga di munto kalipatan. Pakaramanan di sa bali pa alako da putahe. Cherylins Crispy Chicharon, magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwa da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, iti Toronto, Canada. Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique,
the home of high-quality RTWs, Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagtuloy ti panaglabas ti aldaw. Nagtultuloy met ti panang salukob ni sikur kanyak gapu ti sitwasyon ti asawa. Wen mano. Aging nga siyak payen ti nangijaya kenkwana iti kastoy. Edita. Kasla sumuko ako niti agda mga sitwasyon ta. Anya nga ta asawak no. Awatim laingin ti jaya digiti naganakken ka. Anya nga tano, mapangkayo pa ilaing ken Ismael. Iri pagtengan niyo. Tapdon di kasta paagasan na ka. Pilitikon nga, sa lukuban nak niliday. Babay ni tikawan niyo. Lakit di amok nga, at na makaumanay nga magastos wen mausar para iti pan nakapaagas mo. Nukas pagarigan, na ituding wen no na ikari nga si kaken siyak. Saan na tayo nga maatipati uri asin naman? Aglaing kalaeng. Mariknam nga tan no kasanuti rigat ko ken kasanuti. Panla kasikur ko iti kastoy nga sitwasyon mo. Masya anak unayin ken ka. Maderderen ti pusok nga makakit-kita ti panagrigrigat mo edita. Umanamong kan. Mapangkayo ni ti balayo. Ket paagasan da kan dagiti naganakken ka. Sa anak nga nagpakaday ti asawa krimwara kiti balay. Agalas 4 nga taidin ti malem, Manong Robert. Binulod ko ti bisikleta ti maysa kadagiti karuba me. Napanak iti pagtaengan, daidita manong ko. Wen, nakapagdesisyon ako iti daydi agundaway. Ngano wen ken mabalin, alaen da pay laing ti asawa ket paagasan da. Nupay kay papanan na deta ti kapaslapan nakalapgis ti lalat wen nulaslasag ko, Manong Robert. Bayat nga pedalak ti bisikleta nga agturong iti pagtengan de dita. Maibulbulon iti panang paddak ko iti pedal tinasaw nga lugan. Ti panagarubos ken panagtedted dagiti luak. Ket na itantanan ni mitim ko babayan iti nakpanagkararag. Diyos ko, sapay ko mata umiso deto yung addang ko. Sapay ko ma-Diyos ko ta bendisyonam deto yung addang ko. Ket babayan ti tulong dagiti naganak ken ni Edita. Mapaglaing wenno maagasan ti sagsagabaen na nga sakit. Tulungam ko mati asawak, Diyos ko. Jak na pupuutan na da ako ni ti gate. Ti inaladan da Edita, Manong Robert. Tinugtog ko ti sa anunay nga napigsa. Ti landok nga gate. Wenno rehas nga reket. Agingga nga nakita nga dati si Mirip iti disarmi nga tawa, Manong ko. Jak nagkamali. Ti ina ni Edita ti si Mirip. Inuray ko ng agbingi ti ridaw, tinapinta sa pagtaengan. Ngemjak na uray. Nupay kasta sa anak nga nauma, nga nagtakderi ti gate ken, panang tugtug ko iti detoy, iti sa anunay nga napigsa.
Aday masidag kanyak nga babae ket tiikit ni Edita nga imay Editi balay mi. Tapno ipakaamuna nga nakasagana da nga mga lakadak Edita ken ti anak mi tapno paagasan da. Anya kano ti masapul mo? Saan da kang kaya Pastor Ken? No ti planum ket umay umutang awang kano ti maited da. Nakalwaak na ituloy ken imalisto ti panagiraw di basay digiti luwak. Sa anak nga umay umutang. May misalaing tigagim ko. Pangasim. Idanon mo kumakadakwa da ket urayin ka no anya ti sumbat da. Anya nga rudday ta nga masapul mo ken kayat mo nga may danon kadakwa da. Ibagam mo may daalain ni Edita. Jakon kabali na napagasan ti asawa. Isukumat ti umay ko ipakaasi nga uray ag parintuming ag kadakwada. O sige, agure ka nga rod ta mapanak iti uneg kiti bagak timbagam. Sa anunay nga nabayag, nagsubli ti ikit ni Edita. O manamong da. O manamong da nga umay daalaen. Umay nga mismo ti amakin ti inana. Ngempulos nga saan ka nga sumurot. Palubusam ka no, iti mismo abalayo. Ngem saan ka nga sumurot. Saan da ka nga kayat nga tumadog iti pagtengan da. Amok deta. Mawatak. Pangaasim ka ron ta. Umaydan. Umaydaalanin ta asawak kiti pandan iti ospital. Pangaasim ta ibagam ka nakwada. O sige, ibagak ka nakwada. Ditan kabsat nga inabay ko ti bisikleta nga impasango iti nagkapwak. Agawid akon, Manong Robert. Idigidakil na kalsada nga taltalentanek Manong Robert adu di ng labas kanya. Kasla awan persak nami namang pedal iti bisikleta. Kasla mayang anginak. Ti panangipapan ko iti daydi agundaway. Madamdama pa'y kabsat adda ako iti asideg ti balaymi. Masirpat kon ti ragraga balay. Nasdaawak kabsat tadamay sa nga nakaparking alugan. Iti nasao nga sango ti balaymi. Medyo pinaspasak gaputan nagdanagak. Kasla atapay kidi nga dadake sa napasama kiti asawak. Idi makasda si degak anya nakigtut ko. Tinakitak nga tao ket ti ama. Ken ina ni Edita, Manong Robert. Nakatugaw met ni Edita iti mismo nga pannakabalkonahe ti daan na balay. Manong ko. Nga dito'y nga agururay. Ket Edita makita na timmakder ket kastoy digiti balikas na. Apay nga aramidem ti kastoy. Apay nga itednak. Kabalinam ka di ti agmaymaysa. Kabalinam ka din ti maisina kada kami ken Ismael nga anak mo. Saan na kasimungbat? Pangasim din na konsidiren. Mapirsay ti bukol ti si bubukil abagi kiti deti nga aramidek. Ngem pampanunutik Edita. Pampanunutik ti pannakapaagas wenno. Pannakalaksiw mo iti. Rigat wenno mabay na mangitundakin patay. Sumurot kan. Sumurot kan kadakwada asawak. Kaasi ni Apo Dios
na paanamong ko ni Edita. Ngem anyan nga liday, anyan nga panakaikawak. Sinipsiputak tiluga naging gana nga bimasit ket jakon makita. Simre ka kiti balay, inwaras ko digiti matak. Awanin ti asawak, awanin ti anak ko nga ni Ismael. May ninanang ket kinunana. Amok nga, pinilim ti kastoy no pa'y kay papanan na nga agliday ka anak ko. Gapukuta kayat mo ispalen ti asawang. Dayawek ti desisyon mo. Ket sapay ta maibturam. Ken makabalinam. Ti paay na ken kaaliday. Ti pan na kaya dayo ti asawang ken ti anak mo. Maasyahan ako na ken ka Albino. Ngemawan ti mabalin ko anak ko. Agingga nga iti may sa abigat, Manong Robert, dito'y nga nadamag kulangin. Nga in pa Manila dati anak mi nga ni Ismael, kenti ina nga ni Edita. Ejay kanon Manila nga mapaagasan, gaputa, grabe ti sitwasyon na, pagayam ko. Adaddan nga, naglidayak. Adaddan nga, jak maikonsentrar ti aramid ko. Naimbaglayangin kabsat taadda digiti karubak nga nasayaat. Igubgubes ko ti tumulong kadakwa ti talon ken sinubliak ti in paugurda kanya katalon tapnon makailiw-liwag ka. Ngem addalat ta digiti gundaway nga sumken ni iliw ken lagip ko iti anak ko pakairamanan ni Edita. Naglabas pa iti aldaw ken bulan Manong Robert. Agingga nga dati nakaipadamag kanyak nga nagpasngayen ni Edita. En pasngay na kano ti maysa nga nalungpo a lalaki metlaeng nga isu ti adyen ni Ismael. Ket tinapagtulagan mi nga ipanagan Dino isu kanumet ti tinungpal wenno pinairehistro ni Edita. Manong ko. Awa na pulos ti komunikasyon mi ti asawa. Puro laeng damdamag. Nga jakam mo no agsurok wenno agkurang dahi ti may padpadanon kanya. Adadamanen ti panang salukob kanyak ni Liday. Gapoy ti day di nga naamuak Manong Robert. Kumusta nga tan ti anak ko nga ni Ismael? Kumusta ti asawa nga ni Edita? Anya ti nga timpas ngay na nga may kadwa nga bunga ti ayan-ayat mi. Anya ti nga ti may kadwa nga anak ko ken Edita. Saludsud ko bayat nga nakatanga dakiti tangatang. Nga magar-arubos dakiti luwak. Manong Robert. Naglabas tinaunday nga panawen. Ngem saan kun nga nauray nga nagsubli kanyak ti asawak pakairamanan dagiti duwa nga anak ni. Nadamag kulaingen nga agad adalen ni Ismael. Kenuray ti inaudi nga ni Dino. Kaslabalasang kanumit latan ti asawak nga ni Edita. Jakam muno. Malaglagik na pay wenno saanen Manong ko. Inawat ko metten ti gasat ko nga gapoy ti kinakurapay ko. Na iadayo digiti taksak ko. Dagiti tattao nga napatig kanya Manong Robert. Aging gaita awan pay nga pulos ti komunikasyon mi sipud pimanaw de Edita ken Ismael. Nga ore retrato ko makit makitak met ti anak ko nga ni Dino. Salsalukubak latta ni Liday. No kasta nga malagip ko digiti napatig nga tattao kanya. Bumakit met ti inak ket isun ti pangibukbukbuka kiti responsibilidad.
Ngamin kitawan meten digiti dua nga anak ko kiti asawa. Anya ti rumbeng aramidek mano. Kailiw kun digiti dua nga anak ko. Pakiramanan ti asawa. Dituyin nga gibusak ti surat nga nangipalaunak tinapalabas ti biyag kinayat ko. Mautangak iti na impaganakem ken anus mo nga nang ibasa. Ito'y pagayam mo, Alvino. Pagayam ko, Alvino, agyaman na kiti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Amom, edi rabi review na iti surat mo. Kasla kayat ka nga babalawin. Kasla kayat ko nga ipabaklay keng kati pamabason. Edi simmangpit keng kati asawam nga ni Edita, awan apulos ti naramidyo kininanang mo nga dang tapnon ti kasta mapangkayog pakumbabakas akem ti mga sawa lalaki. Ket para kanyak ditoy nga nainaw ti nadagdag sinagura dagiti naganak ken kuanaken ka. Ngamin saan mo nga impakita ti respeto wenno pa nang ipaanak mo ti bagim kari di naganak ken kuana. Dito siguro ti binampandagan da ket idinaadan da ti gundaway tapno balsen da ka. Mabayan ti panangyadayuday ti anak da, inaramid na. Nasulbog siguro metten ti panunot ni Edita ket malagip na tirigat iti sidong mo nanamnam ay sunay ti agdama ket dapay ken kuana digiti duang anak yo. So ano para kanyak titulbek iti daytoy nga problema ang pagayam ko ket isuting kapanagpakumbaba. No nakabalinam ti nagpakaasi tapno no may daalan ti asawam ket paagasan da. Ulitem tinasao nga sitwasyon agpakaasi ka kadakwada nga isubli damit laeng ti asawam ken ipakitam ti respeto kadagiti naganak iti asawam. Dito lang yung paghayam ko, ti mabaling ko may balaka, di dito sa lutsud mo, nanya ti aramidem, gaboy ti iliw mo, kari ti duang anak mo, kastamit ti asawa. Ulitik tagyaman, iti panang ipatulod mo, iti dito surat mo, iti programa tayo, tinapalabas. Dito nga rin din papagayam, nga pumakada kami, iti dito presentasyon, ti programa tayo, tinapalabas, iti umunang anibersaryo, umuna atawin, ti ENR Online. Agyaman kami kada kayo amin nga naayat nga mang subsuporta iti ENR Online, ti programa tayo damdamag ni Berto, kastamet din ti programa tayo tinapalabas. E karimi papagayam ti agtultuloy nga panangidanon mi, iti informasyon ket kastamet din pagliwliwaan. Manibot ti ENR Online, itaktak na rin na ti entertainment, news, ket kastamet din ti programa, report, gigiyin kay Kamsan. Entertainment, news, and report. The ENR Online. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz. The technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes, Mayo 25, 2023. Agyaman kamting kay panagdingig. Ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.